Se otvara prozor, da njega posmatra. Zadnje vrijeme često mislim na tebe, mislim na nas. Zadnje vrijeme tako teško, jer ti neće zapovesti. Bio kako si dobro bio, moram zvali. Slušam, dobro šir, znači, Aganini. Bolje leti sam, nek što letim s tobom. Bolje leti sam, nisam sam. Nešto dan, nešto dan se dan. Da poletim, da koga prozora.